Salut alaikum, bonjour à tous, j'espère que vous allez bien. Nous comme d'habitude l'actualité بوساكيني غادي نهضر évidemment في الماتش وزكا الماتش اللي دازو ديال الله جي اسكا كنت كوطون سبور خلا بوالي اديوسن في الماتش كيني الله دي ديكلاراسيون دينيس لافاني دي ديكلاراسيون لافاني ليكيب كين كوطون سبور ما داو نوت تودارا ادنو الفرس ديال الفيديو هاكي دونك تثرت لايك اتابوني مع لاشين الله جي اسكا يكتكمل لي بريباراسيون ينس au complet c'est l'absence pour le moment au complet maintenant وداش l'officialisation est-ce qu'il يلعب سويد نو يلعب ماد بن شعيره je pense qu'il va mieux même si يلعب ما يلعب الماتش كاع يلعب سي الماسك اللي هضر غدا في لا بليسيور نينس يمكن واس une blessure musculaire واس لا blessure les adducteurs tibiaux finalement c'est la blessure X au niveau Genzarnis donc elle est là avec un masque on voit les joueurs là avec les masques un peu partout donc c'est donc Ben Chaira je pense elle est là mais Suède la déclaration Lavani Hinan Anarjo le prochain match Anarjo Ami comment il se rétablit le joueur qui باش هذيك يكشمنا يكشمنا دي l'équipe le jour du match donc شو راك يقيم غير الستاف médical. L'équipe de Coton Sport qui était prévue à Daoud, d'après une d'annoncer sur le Facebook Inès, l'équipe de Coton Sport, les samedi à 21h d'avoir un vol spécial. باش داوودن ازكا داوودن ازكا زيك مليح غير دكا الجزائر دونك سي لو ميم سيناريو كو ليكيب ني ستاد ماليان c'est pas une guerre psychologique parce que Lavagné est à c'est pas une guerre psychologique je vois pas où est la guerre psychologique de la Guinée je vois pas l'avantage de l'équipe pour qu'on se pourra d'avoir le jour du match l'avantage vaut mieux attendre un jour deux jours même à l'avance باش تبريبار bien le match t'entraîner t'adapter خلال شغل خلال les facteurs زادك دير الماتش دونك سي بليس دي بروبليم الكوفيد دي بروبليم لي سكال ما تروحوا دون دي فول نورمال فوالا دي فول كوميرسيو سي ديفيسيل باش تاخذ لي فول باسكو سون انولي فوالا ما تروحوا ان فول سبيسيال لقد تخلصوا سي كوت طري شار مي سون اوبليجي دو لو فير سون اوبليجي دو لو فير لا بروف اثان خدمت دونك داوضن ازكا غير زيزي وزو يمكن تولي لافاني الماتش دونك كونسبور لا كنت لا جي اس Finalement, tellement optimiste pour ce premier match. Oh, ni optimiste ni pessimiste, voilà. Le truc, on est réaliste, on sait que ça sera difficile, on sait ce qu'on a à faire. On va voir, on verra comment se passe le match, quel est le scénario du match. On ne sait jamais, on peut tout envisager, mais après, durant le match, il y a beaucoup de choses qui se passent et d'aléas, et on verra, on avisera en fonction. إني je suis ni optimiste ni pessimiste كاينين مي تهضر على كاينين توجور قرار بالك حذرس نزمر مي بالك دونك فوالا توجور الا قد رياليست هذا في التلمس ني كلاقن دون لاناليز انت ديجا بلوس تاع سي لونطرينور اون شيف نو اوبليجي دي يسعو لو روغاراكي ميم معنا داخل لو فيستير سي با الميم ديسكور يكس على كو دي جوار سويون لوجيك داخل الفيستير سني قرارا غنربحان انا سني قرارا زعما غنربحان داخل الفيستير لن نربح توجور تو موتيف لي جوار داخل الفيستير مي ما ثوض اناليز فاس كاميرا لي سيبورتورنا لي جورناليستنا فو توجور تسير توجور دي تلمس سي كوميم كيك شوز دو طري بيان يخدم لافاني بور لو مومون لافاني ديو غادي فيه الحاجه هضرت فلاس شحال هي هضرت فلاس سبتمبر هضرت فلاس août سميت فان لانونس تخمن un championnat 20 clubs Moi j'aurais bien aimé jouer. Bon après voilà, après bon on remet le match. Bon, le seul problème c'est que ça va faire le 4e match qu'on a de remis. Donc ça commence à faire beaucoup et on va voir comment je me demande comment la Ligue va faire pour pouvoir gérer tous ces matchs, en plus de la Coupe de la Ligue en plus, avec les équipes qui sont qualifiées en Coupe africaine. Bon, si à chaque fois qu'il y a on remet les matchs comme ça, je pense qu'on va peut-être finir le championnat au mois de décembre, mais bon après bon, c'est la Ligue qui prend la décision et puis on verra bien. À partir de mars, avril, mai, il y a des problèmes au championnat 20 clubs. Déjà, on n'a pas les moyens d'organiser un championnat à 16 clubs, d'organiser un championnat à 20 clubs, et la période de corona,
et les tests PCR les darouatili ولا شويه كيدين دي امك غير ادي الحو شامبيونا ما ولاش لي darouatili زي كي كنتو مجوجو سي لي darouatili تعيشين ديك كلوب ما ولاش لي darouatili سي على كوا تجوي je me demande كيني امك لي زيكيب قاعد وين تدري من امك قاعد وين تدري من خلاص انت je sais pas امك فين كتشرا دري من pour rien du tout يقدر يدري من لي darouatili وين كايرين دي ولاش وبالكم ما مويد سيدين دولاش ويد سكو سكي داو تيرين لا مويد كاينين دوز خلصنا خاصنا ويد سباساكي qui sont multipliés ويد سكو parce qu'il y a plus de matchs donc c'est pas logique l'aspect gagné de ligue professionnelle زعما championnat 20 clubs نرفد le niveau et la réalité l'application championnat 20 clubs c'est quand même catastrophique. Football international, en football international, c'est que la Ligue des Champions, le retour de la Ligue des Champions, la Juventus elle est avec Porto pour remonter avec le score à l'2-1 et l'équipe CV elle est Dortmund deux matchs de la Ligue des Champions. Maintenant l'Inter Milan qui prend l'avantage de la course le titre championnat d'Italie parce que l'Atalanta 10 points sur la Juventus de Turin. L'Inter quand même مثلا تلحقوا à cheval vers le Scudetto après plusieurs années après قريب 8-9 سنين وبوينا championnat italien quand même c'est le retour un titre عن مليح l'importance et l'équipe de l'Inter et il a été championnat italien parce que ça fait 8 ou 9 titres consécutifs pour la Juventus quand même à un moment donné c'est le championnat de Juventus. فوالا فكان الدراري جا في الحاجه كي كدو غافي اللي مد هضر في لا فالور ليكيب خلي ديو سنه نانيد ماجي اسكا كومام تو اكزاجير sur 5 milliards. L'argument essentiel c'est les titres le palmarès le nom les valeurs كهضر في لا فالور ليكيب donc le capital de l'équipe les titres اسميس ليدونتيتي ناس وكتمنا لها لا فالور ليكيب وكتمنا لها دي كابيتال ليكيب وتنوز نتا شغل تنوز نتا اللي تنوز على التيتر وتنوز على اسم الكلوب وتنوز على لوغو الكلوب شغل وتنوز نتا وصح نتا لا فالور قيمت اكوتي مي لا فالور دو كابيتال من ليكيب شحال تسوى لاكسيون ناس هاد لاكسيون تخدم 300000 كوميم فو كون سو ريمي ا نيفو ما وي خاطر كاين كي دينا لافاني يمكن الحوص المام الحوص لا ميم راكب يمكن جو سوي ني كان جو سوي رياليست سي بيان يضحكوا يدهضروا فوالا يتشنظ ثفاث لي تركيز بيان مي لا رياليتي دا شو تقار لا رياليتي تقار دا ساعه دي زاكسيونير ا 3000 دينار. Et oui, c'est que la réalité d'un club comme le gigantesque comme la GSK, ça a des actionnaires et c'est eux qui gèrent le club, c'est eux qui décident au club, tu vois. Donc, tu devrais être contre quand même, c'est à être contre 1000 fois, mais quand même, tu as mal de تفهموا بلي نكونوا دير غاره ودني غاره الكلوب باغي يساعد ديجا لاكيني لقاك الكاشين وزارك باش باسكو ساعه البري مي سونتيمونتال سي لا فالور سونتيمونتال مي ما تنهضر في لا فالور لو كابيتال لا رياليتي تا شو تقار صحيح لو كونكري ولا جايك ساعه كون تو فوا لو سي اس ا et que vraiment de récupérer le siège du club quand même dans un délire voilà c'est pas dans n'importe quoi donc le club ولا شي شو ça ادي ريكوبيري حاجه نيت لا ينس تي فوا سي با لوجيك ما مكشي تقول ما تبع دونك يقول ما تبع وشو غادي يتبع دونك نضرب اف لو كابيتال ونهضر دونك لو كلوب باقي تشوف لي مليح يكون عندك tous les clubs ترقع دي ستاد كي سون مور ولا بلي معسكر فتحنا نوفو ستاد وهرانا قريبا فتحنا نوفو ستاد منيح ممكن يولي في داس الحشيش بارطاجيتي في فيسبوك لا فوتو ني ديفون مشى ستاد نيو غالبا قوف
وين ça c'est purement politique ومن غير بلي سي ايكونوميك باسكو لانتليزون تاع البريزيدون تاع الكلوب اذا وانت الستاد ني تخدم كملت باسكو قريب هذه يكفوها مي سي بيرمون بوليتيك autant que نبغى نبالك الزوير نبالك ولا نبراقي mais c'est pas la même entreprise qui crée les deux stades donc ça n'a pas de sens autant qu'il y a un jeu politique qui tu as autour du stade donc voilà prochainement essayer de nous regarder principalement le nouveau stade à gagner les handicaps les problèmes et comment y avancer c'est les questions qu'on se pose donc quand on dit نقيم تدير هنا الميغاز ازكا jour du match voilà غادي نهضر في الماتش ازكا لو ديبريف هكا voilà nous غادي نهضر في الماتش l'avant match c'est possible c'est pas sûr parce que les droits télé bien sport c'est pas sûr le match on peut le téléviser je sais pas انا ولي نرجع كاينه ديفرون ما نزمرات نديفوزي sinon voilà كون دينا قيمتي ديال هنا الميغاز ازكا صحيت